video. Teman-teman, cendet tuh teman-teman, ada cendet teman-teman. Ini masih remaja teman-teman. Wow, nggak lambek lagi. Ditampung induknya bawah. Ah, Tengah induknya tuh udah ditampung ya. Induknya iya. tenang. Ada sarang ciblek teman-teman. Oh, ada telur. Ada telurnya teman-teman. Lihat. Itu bisa lihat. Aduh. Tuh, Dua teman-teman. itu telurnya 2 teman-teman. Ya, Kita biarkan. oke. Kita biarkan, semoga dia berkembang. Oke, kita akan makan dulu teman-teman. Oh, Wow, ini 25.000 tuh. masih kita makan dulu teman-teman. Oke, kita lanjutkan lagi teman-teman. Lanjutin lagi cari burung cibleknya atau burung-burung lain. Kok patangnya pucuk ah? Kan Agi labung Rifki. Siko jatuh ya deh. Tuh. Jatuh. Layom. Inilah diperkirakan secara matang dan seksama. Oke lah kalau begitu.
Demat. Bukan dek, ambil dulu. Jangan. Itu ah. Wah, ada. Tinggiran tadi deh. Ada angket. Gimana tak? 70-nya. Tak sekuah. Dulu banyak utang. Besar ya. Cipuri di plastik. Sebelumnya suruh cipuri dulu dah mak. Tak ada suara cipur lah. Kim. Di lonjong. Burung ini akan kita rilis kembali supaya kelestariannya tetap terjaga. Anak seperaja. Ini mungkin anakan separaja yang betinanya teman-teman. Oke, kita rilis. 1, 2, 3. Wow. Kita rilis satu lagi. Sogok ontong. Oke. Gacor teman-teman. Oke, kita rilis teman-teman. 1, 2, 3. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe teman-teman. Oke.